Whaafafonga I TALAFOU le TUAP I lunga o anala leo 5 wha o amo, wha mo tasi o fitu tesi male wha, iwa tasi tesi male tasi, male wha mo iwa lua tesi male tasi. Malunga o le sino mai ngoa iai I lunga o le TUAP Facebook page, pale ala ata le Malo le TV iwa, le si whafonga o Samoa, le TUAP. Talofa lava o talafou mai lau leitio le si ufofonga o Samoa le TUAP. O le mafai Amerika Samoa o na maua le selau pasene o whaasalalaunga mai le leitio le TUAP ma le TV va le Malo. Pe māe'a galuega ua amata o na silesile iai au nanga tau fiso o tainga a Malo lua. E le fonotanga le ato o Samoa sa awa iai le ofisa silio le mta galuega o fiso o tainga ma whaamatalaga teknolosi. Ya le whawalii unutoa awelua fonoti. Ua whaailoa mai ai le ofu Amerika Samoa. E lato te Faletupe le au mai o le Keipol I le vao Tutuila ma Samoa nei. Ai o le ASO Swani Samoa I le whaingo le laisene ma isi vaenga mana mia. O le tuina atul au nanga tau whaasalalau I Amerika Samoa e whai sina tau ngata. Ona ele aise awale mawhai o na tuina atuai se I vangana lunga o interneti. Ia peon sila fiolo ia tato SSCC Kepo. Ia lo ia fo inai tulanga e tatau ona whamaoti. I le tato Kepo le na. O le taua o le tulanga le tato TUAP ma tato TV el Malo. E tu ina atu e ala atu le Kepo lea. Ona whaalu lea I le IPTV el Estika. O le tato content le na e tu ina atu ia ona whaalu le lunga o le IPTV. Ma tato leitio. Ina I mawhai ai ona whaalonglongo ai ia le mamalu o le atunu o Amerika Samoa. Olo'o iai fo I le fuafuanga a iai se taimi o le atato mai moa I vaenga o lo'o whaasalalawina e le fale televisi le Malo Amerika Samoa. O lea e ai o le tōwhai Malo lua e ala I le whaongaina o le Keipol e fesuia iai au nanga nei. Ai mai se whaamatalanga I patino I atunu lua ina ia mawhai o na malu puipuia. Ona o aso nei ua tele ina le malu puipuinga o whaamtalanga ona o le poto ma le atamai o tangata ua lato su eina. O le a ngā lulu e whaatasi au nanga a Malo lua ina ia malu puipuia le whaangaina o le Keipol ai mai se whaamatalanga o lo o tuuina I tutonu. Ua whaailoi se li poti ma le ofisa whaasalalau a le tala nei Amerika Samoa le talosaga le loia sili o Amerika Samoa I le fono o le atoa o Samoa ina ia aveese pemita se fulu whaaso mo tagata nuu, whaatasiai ma le aveese le ono se fulu 5 tala o le lafoga, e totogi pe a tuua Samoa e Amerika Samoa. O le ono se fulu 5 tala o se faigafaiva sa whaia I le tausaga ua mawai. Sa tali iai le palemia o Samoa ia afia me Naomi Mataafa, ina ia aveese mua le pemita e ulufale atuai tagata Samoa I totonu o Amerika Samoa. Na whaailoa fo'i e fia me e whaingofia ma sa oloto fe malanga inga I atunu I Europa, ma Amerika Samoa e latalata mai, ai le o mawhai o na whewa I sa oloto. Ua avele whaamuamua ale taita I fonofo wale Komiti Fa'atonu wale Faletupe o Atinae a Samoa, ia tamale tagata Jensen, ele toe ave le whaamamawhai le mafuaanga na whaatuina ili nei Faletupe mo whaatoanga faigafaiva. Peila le mea lau wa aina ia. Tau toi whaafokni le ia le Faletupe le whainga o Atinae o mea whaatoanga faigafaiva. Na ia tāua ua tele tupe ua whaalu I whaala putuputonga, ai ua aveese ai ma le sini autu na whaatuina ai le Faletupe o Atinae a Samoa. O leuna ia o Atinae tau whaatoanga ma faigafaiva e sili o na tāua wa e tua iai le atunu o ia so uma. Ono no ngā tupe o loo I le Faletupe o Atinae a Samoa anisi o faletali Malo. E manatu le taita I fono o le Komiti Fa'atonu ia tamale tagata Jensen e tatau o na maoti lo na vaenga. O iai fo I le fuafuanga ina ia o ina le au whaingaluenga I le vaenga o pisinisi tau faletali Malo ma latou ai TALAFOU I le Faletupe. O le faletali Malo a le Sheraton ua whaailoa le te le o le luno ngā tupe le Faletupe o Atinae. Ma ua sila tutoa iai le taita I fono o le Komiti Fa'atonu ma le pulenga atoa o le Faletupe po o le a se isi awala e mawhai o na whaongaina ai le faletali Malo. Ona o se tūlanga whainga tātele le whaai unga I tāpunia le faletali Malo
Ai olo'o toi tau mafai le Atinae o tātou tangata tā whawhao mai mua mai i Samoa. O iai fo i le wha moe inisi o faletali Malo o loo iai no ngā tupe, ina ia tuu umi pia iai le avanoa, a whai ai le ai se swinga, o lona winga ua te tauloa o na whaia iai se wha ai unga. TALAFOU nā mōle nei TAEAO, manuia tele whi au mga luenga o le awhia ngai malo tātou watunuu. Whaafafonga i TALAFOU o le tuapi i lunga o anala leo 5 fa'ao'amo, mo tasi o fitu tesi ma le wha, iwa tasi tesi ma le tasi, ma le wha mo iwa lua tesi ma le tasi. Ma lunga o le sino mai ngoa iai i lunga o le 2AP Facebook page, ma le ala ata le Malo o le TV iwa. Le si fofonga o Samoa, le 2AP.